ʻosi atu pē mo. Mālō ʻaupito Melialau, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu he ngaahi tala kakato ʻo e fonua mo e lotu. Kae ʻatā muʻa ke u fakahoko atu ʻa e folofola fakahangatonu mei Haʻateiho. ʻAho lelei eni, pongipongi fakaʻofoʻofa, ʻaho 13 eni ʻo Siulai, taʻu 2026. Kau fakataha atu ʻetau fakamafola mei he kolo ko Haʻateiho. Pongipongi ni ʻoku ou talitali lelei, talitali fiefia kimoutolu hono kātoa pē. Tau kei fakafetaʻi pē ki he ʻOtua ʻetau maʻu e ʻaho fakakoloa ni, ko e kamataʻanga eni e uike ngāue, uike ni. Ne kei ʻomi ai ʻo mo e mālohi pea tauhi ʻetau fononga, tau aʻusia e ʻuluaki ʻaho e uike ngāue ko eni. Mo e fakamafola fakahangatonu heʻetau letiō, 87.5 FM. Kau fakataha atu heʻetau live streaming he peesi Facebook, pehē foki heʻetau YouTube. Talitali lelei, talitali fiefia kimoutolu hono kātoa, ʻa e kakai ʻo e fonua, tau fanongoa e tokoni mātuʻaki maʻongoʻonga ko eni kuo fakahoko ki he polokalama foaki, ka ko e poloseki Affordable Tāpanekale Housing. ʻA ia ko e ngaahi meʻaʻofa eni ʻa e puleʻanga ki he kakai ʻo e fonua. Ko e pongipongi ni ʻoku ʻi ai pē hono kiʻi polokalama nounou pē te mau fakaongo atu he pongipongi ni mei Haʻateiho. Pea kimuʻa ia, ʻoku ou loto pē ke u kau atu ʻi he fiefia mo e kakai ʻo e fonua. Ko ia ko hono talitali lelei ʻa e ngaahi meʻaʻofa ko eni. Ko e pongipongi ni foki ʻoku fakaola e ngāue ni, pea ʻoku foaki ai ʻa e kī ki he ngaahi fale fakakātoa 57. ʻA e fale fakakātoa 57, ʻa ia ko e fale ʻe ono ki he funga fonua ʻi ʻEua, pea ko e toenga fale 51 ʻoku foaki ia ki Tongatapu. Pea ko e pongipongi ni, neongo ko e ngaahi fale ko eni, mo e ngaahi poloseki ko eni 51 ʻi Tongatapu ni, pea pehē ki he ono ʻi he funga fonua ʻi ʻEua, ʻoku fakahoko fakaangataha pē. ʻA ia te mau fakahoko fakaangataha pē he pongipongi ni, ʻa e foaki e kī ʻo e ngaahi fale hono kātoa ʻi Haʻateiho ni. ʻA ia ko e ngāue ʻoku ʻamanaki fakahoko atu he pongipongi ni. Pea ʻikai ngata ai, ko e pē ngaahi makatuʻunga. Ko e pē ngaahi makatuʻunga. ʻA ia ko e ngaahi tokoni ko eni, kau ai siʻi ngaahi fāmili nofo masivesiva. Mahino pē naʻe fai e savea ʻa e Potungāue mo e Puleʻanga ki ha ngaahi fāmili ʻe fakahoko ai e ngaahi tokoni, pea kau ai ʻa e ʻapi ko eni mo e ngaahi ʻapi kehe ʻe 56, pea 57 ʻaki ʻa e ngāueʻanga ʻo e ʻaho ni. Pea ʻi ai mo e ngaahi ʻapi naʻe hoko ki ai e ngaahi fakatamaki fakaenatula, kau ai e ngaahi ʻapi naʻe vela, pehē ki he ngaahi ʻapi naʻe tāfea ʻo uesia ʻi he ngaahi ʻuha lahi ʻi he fonua. Pea ko e ngaahi tokoni ko eni, ko e ngaahi tokoni ia ʻoku fakahoko he puleʻanga fakatatau ki he ngaahi tuʻunga, pea mo e anga ʻa e nofoʻanga, pea mo e fāmili he tuʻunga he taimi ko ia. Pea ʻi he taimi tatau pē, tau fiefia kotoa ia e kakai ʻo e fonua, ke tau ʻinasi ʻi ha tokoni, pea mo ha ʻofa pehē ʻa e puleʻanga mo e fonua ki he kakai. Ko e pongipongi ni, moutolu ko ia ʻoku mou vakai mai heʻetau peesi Facebook, ko e fakafuofua pē eni ʻetau fakamafola ki he foʻi fale. Meimei ʻi he fute 24 nai, ʻi he lōloa, pea meimei ki he fute 12 ʻa e maokupu. Ka ko e ʻi loto ʻi he fale fakaʻofoʻofa, fakaʻofoʻofa ʻaupito ʻete vakai atu. ʻA ia ʻoku malava pē ke toe hoko ki he palepale, ki he fakahahake, Toe fakatatau kātoa pē ngaahi tafaʻaki ki ha toe fakalahi ʻa e fāmili. Ka ko e talanoa mo e fakamatala ki he ngaahi fāmili ko eni ʻoku nau talitali ʻa e ngaahi kī ʻe 57 he pongipongi ni, ko e koloa, ko e mataʻikoloa, pea mo e fiefia lahi heʻenau fononga fakatatau pē ki he ngaahi koloa ʻoku nau aʻusia. Ko e kiʻi polokalama ʻo e pongipongi ni, kiʻi polokalama nounou pē ʻo e pongipongi ni, fakafuofua nai ke hoko totonu ʻa e 11, ʻo tūʻuta mai ai ʻa e fakaafe fakalāngilangi. Ko e polokalama eni ʻoku ou ʻiate au, ka ʻoku ʻikai ke fakahā mai ai ʻa e, ka ko e, ʻoku ou tui pē ko e Palēmia ʻo Tonga. Vakai foki he ngaahi polokalama ʻi loto, he loto e polokalama. Tokotaha ʻoku ne foaki e kī ko e Palēmia ʻo Tonga, ko e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, ko e ʻEiki Nōpele ʻa ʻEne ʻAfio Lord Fakafanua. Ka ko e kamataʻanga e polokalama, fakahoko ki ai, tataki ʻaki ʻa e lotu. Lotu ko eni fakahoko ia ʻe he tangataʻeiki faifekau, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga ʻo Haʻateiho. ʻA ia ko e faifekau ko eni ko e te ne tataki e lotu, Faifekau Vailahi. Hoko mai ki he lea talitali, ko e tokotaha ia ʻoku leʻoleʻo ʻi he tafaʻaki ko eni ki he tokoni ki he ngaahi fale, ko Penisimani Lomu, ko te ne fakahoko hano talitali ʻo e ngāue pongipongi ni. Ka lava pē ʻa e lea talitali, hoko mai ʻa e talēkita leʻoleʻo eni ki he vaʻa langa. He ko e vaʻa langa eni ʻi he kautaha MOI, ko e Tīveti Tupou. Ka lava pē hono fakamatala ʻe Tīveti e ngāue naʻe fai, ʻoku ou tui te tau toki aʻusia e fakaikiiki, hangē ko e lahi ʻo e fale, mo hono ngaahi fakamole, mo e ngāue naʻe fai ki ai, pea mo e lōloa e ngāue. Te tau toki maʻu e fakaikiiki ko ia ʻi he fakamatala ngāue ʻa Tīveti Tupou, ka ko e talēkita leʻoleʻo ia ʻo e vaʻa langa. ʻE hoko atu pē ki hono foaki ʻo e kī. Hono foaki ʻo e kī, fakahoko ia ʻe he Palēmia ʻo Tonga, Lord Fakafanua. Fakaola ai pē ʻa e ngāue ʻe he Palēmia, muimui mai ai ʻa e lea fakamālō, fakahoko ia ʻe he Acting CEO ʻa e Potungāue. Lea fakamālō ko Vinolia Salesi, ʻia ka lava pē ko ia muimui mai ai ʻa e lotu mo e kelesi. Ko e kiʻi polokalama nounou eni, kuo tufotufa mai ke fai ʻaki ʻa e fakanofonofo mo e ngāue, mo e ngāue lahi ʻo e ʻaho ni. ʻAho lelei eni, ʻoku fofonga lelei hifo he fofonga ʻo e laʻā, pea tau ʻinasi ai mo e kāinga, mo e Tuʻi Haʻateiho, mei he Sila Pelua ʻi Haʻateiho he pongipongi ni, ka ko hono fakafofonga ia ʻo e ngaahi fale 57 kuo kakato ʻa e ngāue ki ai, pea hangē naʻa ku lave ki ai ʻanenai ange, ko e ngaahi fale 56 ʻoku foaki kātoa fakataha ai ʻa e ngāue ko ia he pongipongi ni pē. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e koloaʻia ngaahi fāmili. Ko e pongipongi ni, mei he fakamafola fakahangatonu ʻi he Hala Taufa pē eni. Hala Taufa ʻi Haʻateiho, tau kau fakataha ai mo e polokalama ni. Ko e poloseki foki ko eni, ʻoku mahino pē ko e tokonia ʻo e ngaahi fāmili mo e kakai ʻo e fonua ʻi he langa fale. ʻA ia ko e, ʻoku ʻi ai pē ngaahi poloseki lahi ʻa e puleʻanga mo e fonua, tau fakamuimui mai ʻi he taimi lahi ʻe he kakai ʻo e fonua. Pea ʻekea foki, hangē ko e ngaahi tuʻunga fakapolitikale, ʻoku nau ʻekea e ngaahi ngāue kuo fai, kuo fakahoko ki he tautautefito ki he langa ko ia e ngaahi fale. Ko e hoko e ngaahi fakatamaki fakaenatula, hangē ko e pā e moʻunga afi, pea hoko mai mo e ngaahi fakatokanga ʻi he tsunami. ʻO hoko ai e ngaahi tokoni, pea langa ai mo e ngaahi fale, hangē ko ʻeku tau mātā ʻi he Hala Vuna, Sopo Taufaʻāhau ʻi Kolomotuʻa, kau fakataha atu pea mo e tafaʻaki ko ia ki Pātangata, ʻo ʻalu atu ai ki Siesia, ko e ngaahi tokoni naʻe fai he puleʻanga fakatatau ki he ngaahi savea mo e tuʻunga naʻe ʻi ai ʻa e ngaahi nofoʻanga he taimi ko ia. Pea hoko mai mo e mofuike, ko e ngaahi fakatamaki fakanatula, tō mo e ngaahi saikolone, naʻe tofuhia ai e kakai ko ia ʻo e fonua ʻi he ngaahi fakatamaki fakanatula. Pea malava ke fokotuʻu ai ʻa e poloseki ko eni ʻi he affordable housing. ʻA ia ko e taha ia e ngaahi tafaʻaki ngāue ʻi he MEIDECC, pea ʻi he Potungāue Fakamolemole, ʻi he MOI, ʻi he ngaahi potungāue ko ia ʻa e puleʻanga. Pea ʻi he taimi tatau, ngaahi fale eni ʻe 57 kuo kakato ʻa e ngāue ki ai. Pea malava ke foaki hono kī kiate kinautolu ʻoku nau ʻoʻona e ngaahi kelekele. Kau foki ʻa e ʻīsiu lahi ʻi he poloseki ko eni, ʻa e feinga e Potungāue ke nau fakapapauʻi ʻa e tuʻunga ʻoku ʻi ai ha konga kelekele. ʻA ia ko e konga kelekele ʻi he ngaahi kolo, tatau pē fakamalumalu, tofiʻa e puleʻanga, pe ko e ngaahi tofiʻa ʻo e ngaahi kau ʻEiki Nōpele ʻa ʻEne ʻAfio. Pea kuo pau ke fai ʻa e alea pea mo e Potungāue Fonua mo e Savea ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e kelekele. Pea mahino ke pau ia, pea toki fakahoko e ngaahi ngāue ni. ʻA ia ʻoku mahino ko e ngaahi vaʻa ngāue ko eni, ʻoku ʻi ai pē ngaahi founga ngāue. ʻI ai ngaahi founga ngāue ke nau muimui ki ai, pea fakapapauʻi foki ko hai ʻa e tokotaha ʻoku lēsisita ai e ʻapi, ʻoku ʻi ai foki e ngaahi nofoʻanga lahi ʻi Tonga ni. ʻOku nofo muli kinautolu, kae nofo e konga e fāmili, pea lahi ai e taʻefemahinoʻaki. Naʻa tau fononga mai mo ia ʻi he ngaahi fuofua tokoni ko ia ʻa e puleʻanga ki he kakai ʻo e fonua, pea ʻoku fiemaʻu ʻe kinautolu ke fai mo langa e ngaahi fale, kae hoko atu ki hono nofoʻi, fakatatau ki he tuʻunga naʻa nau ʻi ai. Ka ko e ngaahi ʻaho ni, ʻoku hangē ko ia ko e ngaahi tālanga, mo e ngaahi femeʻaʻaki e Fale Alea Tonga, ʻoku ʻomai ai pea mo e toki tali eni ʻetau ngaahi patiseti, 2026 ki he 2027. ʻO kau ai ngaahi tokoni ko eni, mo e ngaahi poloseki, ʻi he ngaahi potungāue ko ia ʻa e puleʻanga. Pea ko e pongipongi ni, ʻe fakaola e ngāue ʻi he pongipongi ni. Ngaahi fale ʻe ono, mei he funga fonua ʻi ʻEua, fale 51 ʻi Tongatapu ni. ʻA ia ʻe toki lave ki ai ʻa e talēkita ki he vaʻa ko ia ngāue ki he vaʻa langa, fakatatau ki he ngaahi fakamatala ngāue ʻa Tiveti Tupou. Pea ko e hā e ngaahi fakamatala ki he mahuʻinga ʻo e fale. Pea pehē foki ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai e fale mo e lōloa e ngāue naʻe fakahoko. Ka ko e pongipongi ni ia, ʻi he lolotonga ni ʻoku vakai atu ki he konga e fāmili, mo kinautolu kuo fakaafeʻi mai. ʻOku ʻi ai ko e ngaahi fāmili, fakahoko ki ai ʻa e tokoni mo e poupou ʻa e puleʻanga fakatatau ki he ngaahi tuʻunga naʻe ʻi ai e ngaahi nofoʻanga. Ko e taha foki eni e polokalama ngāue ʻa e puleʻanga, nau fakaʻamu ke muimuiʻi ʻa e ngaahi fāmili nofo masivesiva. Pea hangē ko e ngaahi tuʻunga naʻe ʻosi fai ʻa hono fakahoko mai ki he kakai ʻo e fonua, lelei ʻaupito ke nau lipooti mai he ngaahi tuʻunga ʻoku nau ʻi ai, ʻi ha hili ange ngaahi fakatamaki fakaenatula, pea ke ʻinasi ai ʻa e kakai ʻo e fonua. Tau fakamālōʻia foki e ngaahi ʻofa, kae ʻumaʻā e ngaahi tokoni kotoa kuo fakahoko mai mei he puleʻanga, ʻo lave monūʻia ai ʻa e kakai ʻo e fonua. Pea ko ʻetau fanongo ki he ngaahi tokoni mo e ngaahi poloseki pehē ni, kuo tau fakaʻamu kotoa pē e ngaahi fāmili ke nau ʻinasi mai. Ka ʻoku tau, hangē ko ē ʻoku tau ongona, ko e ngaahi savea, kae ʻumaʻā e tuʻunga naʻe ʻi ai e ngaahi fāmili ko eni, naʻe pau ke nau tokonia leva ʻi he tuʻunga ngaahi fale naʻe, tuʻunga fale naʻe vela, mo ʻofia ʻi he ngaahi fakatamaki fakaenatula. Kau ai pea mo e tāfea ʻi he ngaahi ʻuha lahi kuo hoko ki he fonua. Kae mahino foki, ko e ngaahi tuʻunga ko ia, heʻikai ke toe lava ke fai hano nofoʻi, pe ngāueʻaki e ngaahi fale ko ia ʻi he ngaahi hili ange ʻa e fakatamaki fakaenatula. ʻI he ngaahi fale ni, kuo kātoi ai e ngaahi fakatamaki fakaenatula. Hoko mai pā e moʻunga afi, pea hoko mo e ʻUhalahi ʻo Tafea, pea ʻi ai e ngaahi fale ni naʻe toe hoko mo e Mōfia ʻi he taimi tatau pē. Ka ʻoku tau fakafetaʻi koeʻuhi ko e ngaahi tokoni mahuʻinga ko eni kuo ala mai e puleʻanga ke tokonia siʻi kakai ʻo e fonua, pea malava ʻo lave ai siʻotau ngaahi fāmili, fanga tokoua, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi fāmili ko hotau fanga tuofāfine mo hotau ngaahi faʻē mo e tamai ʻi he houa ʻoku nau lau monū pea nau lau tāpuaki ai. Ka ko e polokalama mahuʻinga ia ʻo e pongipongi ni mei he Potungāue MOI pe ko e Ministry of Infrastructure, ʻa ia ko e ngaahi ngāue lalahi eni ʻo e fonua nau fakahoko. Pea ʻoku kau foki e poloseki ko eni ʻi he poloseki lahi, ʻa ia ʻoku ui ko e Tāpanekale, ʻa ia ko e malava ke nau tokonia e ngaahi ʻi he langa fale. ʻA ia ʻi he langa fale ia. Ka ko e pongipongi ni ia, ko e fakamafola fakahangatonu mo e fakamālōʻia e Potungāue, ʻa e Talēkita Leʻoleʻo kae ʻumaʻā e Potungāue ʻa e Ngaahi Ngāue Lalahi, ʻenau kei fie meʻangāueʻaki ʻetau letiō 87.5 FM ʻi loto Nukuʻalofa. Pea tau kau fakataha ai mo e ngaahi fāmili, kau fakataha atu pea mo kimoutolu hono kātoa e ʻinasi ʻi he koloa mahuʻinga ko eni kuo fakaola ʻi he fonua. Vakai atu ki he ʻapi ni, ki he loto ʻēlia ko eni ʻo e ʻapi ko eni Haʻateiho ni. Hangē ko ē naʻa ku lave ki ai ko e ngaahi fakamatala fakaikiiki. Te tau fanongo ai he fakamatala ngāue ʻa e koloaʻia e fāmili ni mo ʻenau nasinasi pē ke fai mo fakahoko e ngāue, kae tukuange ki ka nau hū leva ʻo ngāueʻaki. Ko e fakaʻofoʻofa ʻaupito e fale ni, ko kimoutolu ko ē ʻoku mou fononga mai ʻi he hala Taufaʻāhau. Ko e meimei ʻapi fika ua he kauhala mataʻu ki he fehangahangai mo e ʻapi Siasi Māmonga ʻi Haʻateiho. Fakalaka mai pē hoʻo haʻu mei kolo, kauhala mataʻu, ʻi ai ʻa e fale ko eni te mou lava mamataʻi mai ia heʻetau live streaming, heʻetau peesi Facebook, pehē foki heʻetau YouTube. Ka ko e houa ni, mau fakaʻamu pē ke kau atu heʻetau fakamafola, ʻetau letiō 87.5 FM, aʻu tonu atu ki siʻi ngaahi fāmili, mau tui pē ʻoku ongona homau leʻo ʻi he ngaluʻea, ki he ngaahi ʻapi ʻe ono ko ia he funga fonua ʻi ʻEua, pea pehē ki he ʻapi ʻe 51 ʻi Tongatapu ni, ʻoku ʻamanaki ke talitali ai ki he pongipongi ni. ʻA ia, loto e taʻefiefia, ʻa ia ko ʻenau ʻinasi. Pea ko e koloa, te nau tauhi ʻo tuku fakaholo honau loto fale mo e fāmili ʻi he kahaʻu. ʻI he ngaahi momeniti pē mei heni, tuku mai e fakalāngilangi, ko e ʻEiki Palēmia Tonga, ʻEiki Nōpele Fakafanua. Hoko atu ai pē mo e polokalama, laveʻi atu kuo ʻosi meʻa ʻi heni ʻa e Faifekau Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga, Haʻateiho. Pehē ki he toenga e kau tangataʻeiki, nautolu e ngaahi kaungāʻapi mo e fāmili. Pea ʻoku ou tui pē ʻoku fakaafeʻi ai pē mo e ngaahi fāmili ʻi he ʻotu Tonga ni, ko ia ke tali ai ki mo fakafofonga e ngaahi ngāue kuo ʻofaʻaki ʻe he puleʻanga maʻa e kakai ʻo e fonua. Ko e ngaahi makatuʻunga eni naʻa ku lave ki ai. Naʻe fai ki ai ʻa e fakatalanoa, ko ia ko e ngaahi fāmili nofo masivesiva. Pea ʻoku ʻi ai pē foki mo e ngaahi savea naʻe fakahoko, makatuʻunga ai hono toʻo e ngaahi fāmili ke langa ki ai ʻa e tokoni ko eni, Affordable Tāpanekale Housings. ʻA ia ko e ngaahi poloseki ko eni kuo malavalava lelei hono muimuiʻi, pea fokotuʻu ke fakaola ʻi he pongipongi ni. Pea talitali lelei, talitali fiefia kimoutolu he kau ngāue mei he 87.5 FM ʻoku ʻi heni mo Tupou Lea. Ne hanga ʻenisiniaʻi e ngaahi tongia ki heʻetau peesi Facebook, pehē ki heʻetau letiō, ʻi ai ʻa Pita Takafua, ko e toʻo e ngaahi ʻata mo ʻetau tokangaʻi ʻetau ngaahi meʻa faitā ke ngaʻu taki atu kiate kimoutolu, ʻoku ʻi ai ʻa Webster Lea Junior. ʻOku mau ngāue fakataha atu mo e niʻihi ʻo kinautolu ʻi he Potungāue Ngaahi Ngāue ʻAnga Lalahi ʻi he pongipongi ni, ke talitali lelei, talitali fiefia kimoutolu hono kātoa foki. Pea ʻikai ngata ai, tau kei fakamālō ai pē foki kinautolu ʻoku nau feinga ke muimuiʻi mai ʻa ʻetau ngaahi fakamafola ʻi he tau pē he letiō, moutolu ko ia ʻi he ʻata, ʻetau peesi Facebook. He ʻoku ʻi ai e ngaahi kātoanga lalahi ʻo e fonua. Ko e taʻu lahi eni, pea hangē ko ia naʻa ku lave ki ai he kamataʻanga, ko e fitu ʻi māhina eni kuo hifo ai e taʻu. Tau kei ʻinasi pē ʻi he ngaahi kātoanga ʻo e fonua. Naʻa tau fou mai eni he ngaahi kātoanga lalahi. Fakamanatu e taʻu 200 e hake ʻa e lotu. Ko e senituli ʻe ua. Pea hake mo hifo mai e ngaahi fāmili mei he ʻotu muli na. Hoko mai ai ki he kātoanga konifelenisi ko hono 102 e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻa Tonga. Ko e ngaahi kātoanga ia ʻoku hifo mo hake mai ai mei he ʻotu muli na, kae ʻumaʻā ʻa e ʻotu Tonga ni hono kātoa. Hokohoko mai ki he ngaahi sipoti, ngaahi ʻakapulu fakavahe, lele mo e ngaahi ʻakapulu fakaako. Ko e taha ia e ngaahi kātoanga he fonua. ʻUnu mai ki he uike Heilala, ko hai te ne lau ʻa kinautolu ʻoku nau tūʻuta ki he fonua ʻenau fiefia ke nau lava ki he ngaahi fatongia. Pea ʻikai ngata ai, naʻa mou fakakoloa foki ʻetau letiō, kau fakataha atu mo ʻetau live stream he Broadcom FM 87.5 Broadcasting, live streaming one. ʻA e tau vakai ki he ngaahi kātoanga, ko ia ko e fiefia kinautolu naʻe kau ai e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻa Tonga, pehē ki he ngaahi fungavaka kehe ʻo e lotu ko eni. Fakalavalava atu mo e ngaahi fatongia ki he Kolisi Tutuku, e ako māʻolunga ko Liahona, ʻi he ngaahi fakafiefia ʻo e fonua. Ka ko e ngaahi kātoanga lalahi kuo tau fou mai ai. Ko e lolotonga ni, tau ʻamanaki eni ke fakaola e ngāue ni, ko e kātoanga lahi mo eni. ʻA e foaki e ngaahi fale, lava ia e ngaahi ngāue mo e fokotuʻutuʻu ngāue ʻa e puleʻanga maʻa e kakai ʻo e fonua. ʻOku pehē foki ʻetau vakai atu, ko e pongipongi ni foki, lolotonga fakaongo atu, fakamafola fakahangatonu atu ʻi heʻetau peesi Facebook ai pē, ʻa e fakaʻekeʻeke kinautolu ko ia ʻoku nau fakalele ʻa e Tribe Agent, ʻa ia ko e ngaahi feʻauhi lalahi eni ʻe tolu. Ngaahi feʻauhi lalahi eni ʻe tolu. Ko e feʻauhi talavou ai pē, kakai tangata, mo ʻetau fānau fefine, pea pehē foki ʻetau kau fefine loi, nau kau he feʻauhi ʻi he weekend ia. Mei he Mōnite, ʻaho ni ia. Nau lolotonga, ko ʻenau fuofua hā mai ki he kakai ʻo e fonua. Nau ʻi he Pure Fish Bar and Restaurant. Pea ʻoku fiefia ai pē ʻetau fakamafola. Ko ia ke fakatokangaʻi ai pē kakai ʻo e fonua. Ko e ngaahi fatongia kotoa mo e ngaahi kātoanga lalahi ko eni he fonua. Feinga pē ʻetau Broadcom ke muimuiʻi atu, pea ke fakamafola atu, ʻinasi ai ʻa e kakai ʻo e fonua. Pea ʻikai ngata ai, ko e ngaahi fakamafola mo e fakamatala ʻoku mau hanga ʻo tuku atu heʻetau letiō, meʻa totonu pē ia ʻoku hoko ʻi he ngaahi ʻēlia takitaha, fakahoko ai e ngaahi fatongia tatau pē. Pea ʻoku pehē ʻa e fiefia ke talitali. Talitali fiefia, talitali lelei kimoutolu hono kātoa pē, kuo tau ʻinasi ʻi he fakamafola ʻo e pongipongi ni. Hangē ko ia ko ʻetau polokalama, ko e ʻosi eni e miniti ʻe 10 mei he 11. Kei taimi tatau pē ʻoku angiangi ʻa e matangi pea mei he tonga hahake, ne ʻomi e kiʻi ʻea mokomoko ʻaupito. Pea ʻikai ngata ai, fiefia ai pē pea kau fakataha atu mo e Potungāue Ngaahi Ngāueʻanga Lalahi, he fiefia ke talitali kimoutolu hono kātoa. Hangē ko ia ko e teu tūʻuta mai ʻa e fakalāngilangi ʻo e pongipongi ni. ʻOku ou fakaifi pē ki he fofonga e polokalama. ʻOku ou tui pē ko e ʻEiki Palēmia ia ʻo Tonga. Ko e MC ʻo e pongipongi ni mo hono ngaahi polokalama, fakahoko ia mei he tokotaha ʻo e Potungāue ʻo e Ngaahi Ngāueʻanga Lalahi, ko Moti Fīnau. Pea te ne tataki mo fakataukei kitautolu ʻi he fofonga ʻo e polokalama. Ka tūʻuta e fakalāngilangi, hoko atu pē lotu he faifekau Siasi Uēsiliana Tauʻatāina Tonga, ʻo Haʻateiho ni. Fakahoko ia ʻe Faifekau Vailahi. Lea talitali, ko e pule ngāue leʻoleʻo ia tafaʻaki ko eni ki he ngaahi poloseki ngaahi fale, langa fale. Ko Penisimani Lomu, ka lava pē lea talitali, hoko atu ki he fakamatala ngāue, ko e talēkita leʻoleʻo ia ʻo e vaʻa langa, ʻo e fāmili ko eni ʻe 57, mahino naʻe ʻi ai e ngaahi fakatamaki fakaenatula. Ngaahi fakatamaki fakaenatula ʻoku kau ai ʻa e vela. Ko e tāfea ʻi he ngaahi ʻuha, ngaahi ʻuha lahi kuo tō ki he fonua. Pea kau fakataha atu foki. Pea mo ha toe ngaahi fakatamaki fakaenatula kehe, kuo ʻinasi ai ha ngaahi fāmili. Pea fakatatau ki he ngaahi polokalama savea ʻa e Potungāue, malava ke nau tokonia mo e polokalama ko eni. Kae hangē ko ia naʻa tau faʻa lave ki ai kimuʻa, kuo fai ki ai ʻa e talanoa ʻi he Fale Alea Tonga, ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai e ngaahi fāmili masivesiva, koeʻuhi ko e ngaahi fakatamaki fakaenatula. Pea ʻi ai pē mo e ngaahi fāmili ʻoku faʻa mātuʻaki tokonia ʻe he kakai ʻo e kolo, pea aʻu pē ki he ngaahi kalapu kava Tonga, mo e ngaahi fāmili. Pea malava ke fakatokangaʻi ʻe he Potungāue ʻi he fengāueʻaki fakataha mo e ʻōfisa kolo, pehē foki ki he pule fakavahe ʻo e vāhenga pe ko e kolo ko ia. Ka ko e pongipongi ni ia, mo e tau polokalama fakamafola fakahangatonu mei he Sila Pelua mei Haʻateiho. Vakai atu ki he ʻOku ou tui pē ʻi ha ngaahi momeniti mei heni ʻoku nau talitali ai ʻa e ʻEiki Palēmia ʻa Tonga. Ka ʻoku ou vakai atu ki he Minisitā ʻo e Takimamata mo e Folau ʻEva, Honourable Semi Sika, ne meʻa mai koeʻuhi ko e fatongia ʻo e pongipongi ni. Pea ʻikai ngata ai, kei ʻa ia ʻoku fiefia pē mo e Potungāue ke nau talitali lelei ʻa e tangataʻeiki minisitā eni ʻo e Potungāue Takimamata mo e Folau ʻEva ʻa Tonga. Kae kehe, ko e ngaahi talanoa mālie foki ki he ngaahi ngāue ko eni ʻoku fuesia he fonua. Pea ko e ngaahi fatongia ni ʻoku ne langa hake ʻa e ngaahi community pe ko e kolo. Pea kau ai mo e ngaahi fakatahaʻanga kehekehe ʻoku tau faʻa ʻinasi ai mo kinautolu e ngaahi fāmili. Pea ʻi hono tokonia. Ko ʻetau toki situʻa mai mei he uike Heilala. Pea ki he ngaahi ʻaʻahi, ngaahi kolo, felāveʻi pea mo e maʻa, mo e masani ʻa e fonua. Ko e ʻEiki Minisitā eni naʻe poupou mo ʻene Potungāue ki he ngaahi fatongia ko ia. Pea ʻikai ngata ai, ko hono muimui ko ia ʻetau ngaahi ngāue ʻi he ngaahi potungāue, ʻoku kau ai pē mo e kakai ʻo e fonua, kau fakafofonga Fale Alea, kau mānava ngaahi vāhenga fili, kau fakataha atu mo e pule fakavahe ʻo e vāhenga, pehē ki he ʻōfisa kolo ʻo e kolo ʻoku poupou ki ai, pea mo e houʻeiki faifekau. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e fatongia ia ʻo e pongipongi ni. Kae kehe, koeʻuhi pē ko ʻetau polokalama foki. Kuo ou vakai atu ki he meʻaʻanga ʻo e pongipongi ni. ʻA ia ʻoku ʻi ai ʻa Semi Sika, ko e Minisitā ʻo e Takimamata. Kau fakataha atu ki ai mo e tangataʻeiki faifekau. ʻE pehē foki ki he toenga e kau ngāue, mo kinautolu e ngaahi fatongia ʻo e pongipongi ni. Kae kehe, moutolu ko ē ʻoku mou toki tōmui mai koeʻuhi ko ʻetau fakamafola ʻi heʻetau letiō 87.5 FM. Ko e polokalama e pongipongi ni, ko hono fakaola e ngāue, ngaahi fale 57. kuo langa he funga fonua. Pea ko e taha e fale ko eni, mau ʻi Haʻateiho ai, ke foaki ai ki he taha e ngaahi fāmili, pea fakafofonga ai ʻa e toenga ʻo e ngaahi fale 56 fakataha mo e fale ko eni. Ko e fakalūkufua ai, ko e fale 57. Pea ko e ngaahi ʻaho fakakoloa, lava haʻate ngāue, kae tautautefito ki he ngaahi ngāue ko eni, ʻikai ke ʻi ai ha fuʻu fakamole ai e fāmili. Ka ʻoku ou tui ko hono langa, pea pehē ki hono fokotuʻu ʻo e ngaahi fale ni, ko e tokoni ʻaupito pē ia ʻa e puleʻanga ʻi he taha e ngaahi poloseki. Kae kehe, hoko atu ai pē ʻetau polokalama mo e MC, Moti Fīnau, ʻi he pongipongi ni, mo e fakamafola fangatonu mei he Sila Pelua ʻi Haʻateiho. ʻOku ou kole ke u fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu heni ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi mo e Takimamata. Fakatapu heni ki he Tuʻi Haʻateiho, kae ʻumaʻā houʻeiki. Fakatapu atu ki he ʻOfisa Kolo, kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Fakatapu atu mo e faifekau mo haʻa lotu. Kae ʻumaʻā ʻeku fakatapu atu mo e ngaahi fāmili kotoa pē ʻoku tau kaungā kau fakataha ʻi he pongipongi ni. ʻA ia kuo mou taʻemālie ʻi he tokoni ko ia ʻa e puleʻanga ʻi he pongipongi ni. Pea pehē ʻeku fakatapu atu ki he Sola mo Havulangi, tau kau fakataha ʻi he pongipongi ni. Kae ʻatā muʻa mo e finemotuʻa ni ke u fakahokohoko atu ʻa e polokalama ko e foaki kī ʻa e poloseki langa fale tokoni ʻa e puleʻanga kiate kinautolu kotoa pē ʻoku nofo masivesiva mo e ngaahi fale naʻe mōfia ʻi he ngaahi taʻu kuo maliu atu. Te tau kamata ʻaki ʻa ʻetau lotu, pea ʻoku ou fakaafeʻi ai ʻa e faifekau Vailahi ke kātaki muʻa ʻo meʻa mai ke tau kamata ʻaki haʻatau lotu, pea ka hili ia, te u fakaafeʻi ai ʻa Penisimani Lomu, ko e Acting Chief Housing Officer mei he Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi, ke ne fakahoko atu ha lea talitali. Pea ka hili ia, pea ʻe fakahoko atu leva ʻe he talēkita leʻoleʻo ʻo e Vaʻa Langa, ʻa Tivetu Tupou, ha fakamatala ʻo e ngaahi ngāue kuo tau ikuna ʻi he pongipongi ni. Mālō ʻaupito. Te ke fai ʻetau lotu ʻa e pongipongi ni, te u lau atu ʻa e kiʻi potu folofola ko eni, taha ia e ngaahi folofola fakafeangai ʻo e ʻaho ni. ʻE tohi Levitiko, vahe 26, veesi 11. ʻA ia ʻoku pehē ʻa e lau ʻa e folofola. Pea te u tuʻu hoku tāpanekale ʻi homou lotolotonga, pea ʻikai fehiʻa hoku loto kiate kimoutolu. Pea te u hāʻele ʻi homou lotolotonga, pea te u nofo ko homou ʻOtua, pea te mou nofo ko hoku kakai. Ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona ko e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ʻOtua ʻoku taha tofu pē. ʻOku ke tuʻu tokotaha pē ʻo ʻikai hao fakavaʻevaʻe. He ko e ʻOtua koe ʻoku kakato ai ʻa e talafaʻunga ʻo e hisitōlia. Ko e ʻOtua ko ʻoku ʻi ai, mo naʻe ʻi ai, mo ka haʻu. Ko e aoniu ʻi taimi mo ʻitāniti. ʻA e ʻAfiona ʻoku tuʻu māhanga ho poto, ho lahi pea mo ho māfimafi. Ko e ʻOtua ai pē ia ʻoku ne tokonaki ʻa e monūʻia ʻo ʻeni kiʻi fonua ko Tonga. Pea ʻoku mau kei taka pē ʻi fonua malu, ʻOtua mo Tonga ko ia homau tofiʻa. Ko e kiʻi fonua naʻe tuʻu pē he ʻōseni, naʻe ʻikai ke mau ʻotua, naʻe masiva he lelei. Haleluia, kuo monūʻia eni. Koeʻuhi pē ko e ʻAfiona ʻoku ke hāʻele mai ʻo fokotuʻu tāpanekale ʻi homau lotolotonga. Malama ai ho Sikaina, pea ʻoku fakamatala ai ho Māfimafi. Pea talu pē ia pea mei he teʻeki tanupou ʻa e ʻunivēsi, ʻe aʻu mai ki homau kuonga mo homau lolotonga, pea te ke pehē ai pē ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻOtua koe ʻo e foaki monū, ʻOtua koe ʻo e foaki tāpuaki, pea fakafetaʻi homau laumālie. Talatalanoa mai ki he lēsoni fakafeangai ʻo e ʻaho ni, ko e ʻOtua koe ʻoku ke hāʻele mai ke fokotuʻu tāpanekale ʻi homau lotolotonga. ʻOku ke ʻofeina kimautolu, ʻoku ke fakafonu monūʻia mo e lelei. Pea tala mai pē he fatu Saame, ʻoku taupili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. Ko e kaveinga folau, naʻa mo e finangalo ʻo e ʻAfiona ke mau ʻi he fale ʻo Sihova, ko e fale ia ʻo e nonga, ko e fale ia ʻo e fiefia, ko e fale ia ʻo e moʻui taʻengata, ko e fale ia ʻoku ʻikai ʻauha, naʻe ʻikai langa ia ʻe ha nima ʻo ha tangata. Naʻe langa pē ia, pea ʻākiteki ʻe he Māfimafi ʻo e ʻAfiona, ke maʻu kotoa pē kimautolu ki he fale ko ia. Mau ʻunuʻunu mai he potu laʻā ko eni, ke mau fakafetaʻi atu, fakafetaʻi hoʻo fakalākoifie Hau ʻo e fonua, Kingi Tupou Ono, ko e Tuʻi totonu ʻo Tonga. Kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, Kuini ʻofeina ʻo e ʻOtu Felenite, Kuini Nanasipauʻu. Kae ʻumaʻā e Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala. Kae ʻumaʻā ʻOtua e fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakafetaʻi ʻoku laumālie lelei ʻa e Tuʻi Haʻateiho kae ʻumaʻā e kelekele ʻeiki ʻo Haʻa Falefisi. Pea fakafetaʻi homau laumālie, kuo meʻa mai ʻa e ʻEiki Minisitā ʻo e Ngāue Lalahi ʻa e fonua pea mo e puleʻanga, kae ʻumaʻā ko e ʻEiki Minisitā ia ʻo e Takimamata. Kuo ne meʻa mai he efiafi ni, ʻi he pongipongi ni, pea mo e fuʻu mataʻikoloa, kae ʻumaʻā e kau talēkita pule, kae ʻumaʻā e kau ngāue ʻo ʻene potungāue, ke foaki ʻa e kī ʻo e poloseki ʻo e fale nofoʻanga ko eni, kuo foaki maʻa e tuʻunga fale ni. ʻOku mau fakafetaʻi atu hoʻo fakalaumālie lelei ʻa e ʻEiki Minisitā ʻo e ngaahi ngāueʻanga lalahi ʻa e puleʻanga. Fakafetaʻi homau laumālie ʻoku kei toka mai hoʻo hōifua kiate ia. ʻOku mau lotu, tuku ange mai ho Laumālie Māʻoniʻoni. Fai teunga ʻaki ʻa e poto mo e ʻilo meʻa, ivi mo e mafai. Fai teunga ʻaki ʻa e ngāue fakasevāniti koeʻuhi ko e fonua pea mo Tonga, kae ʻumaʻā ho kakai. ʻAloʻofa ʻe ʻAfiona, fai tāpuaki mai pea ke fakamonūʻia fakataha mo siʻi kau talēkita pule kae ʻumaʻā e kau ngāue hono kotoa pē. Kuo nau meʻa mai ke foaki ʻa e ngāue maʻongoʻonga ko eni kuo ikuna, e poloseki ʻo e langa fale maʻa e kau masivesiva ʻo e fonua. ʻOku mau tuʻu he kelekele ni ʻo fakamoʻoni, ko e kelekele eni ʻa e pēteliake, ko e tuʻunga fale eni ʻo Pātele Line. Naʻe ui pē ia ʻe he ʻAfiona ke tuʻu ʻo hangē ha ʻĒpalahame ʻo fakaongo maʻu ki he angi mo e tuʻutuʻuni ʻa e ʻAfiona. ʻE fakafetaʻi, ko e tala faka-ʻĒpalahame, te u fakamonūʻia koe kae ʻumaʻā ho hako. Tuʻunga fale ʻoku mau tuʻu ai ʻi he pongipongi ni, ʻo hake atu ai ʻemau fakafetaʻi, neongo kuo ne tau ʻa e tau lelei, kuo ne lavaʻi ʻa e fakapuepue, Pea kuo ʻai tauangaʻa ai ʻa e konga kelekele ni. ʻIo, ka ko e toto ia ʻo e kau mateaki mo e kau ʻĒpalahame, mo e kau pēteliake naʻe mate maʻa e ʻAfiona, pea mo hoʻo ngāue fakafaifekau. Ko eni ʻa e ola ʻo Siene Tōkakava, pea ke fakamonūʻia pē hono tuʻunga fale ke tuʻu ai ʻa e fale ko eni. Pea mau fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua. Ko ʻemau lotu ʻe ʻOtua ko mau te fua ni ke fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e fale kuo langa. Mālō ʻEiki hoʻo afe mai. Mālō ʻEiki hoʻo fakamonūʻia e konga kelekele ni. ʻA e tō kakava naʻe fai ʻe Pātele Nine. ʻE hoko pē ia ko e sikola mo e māʻoniʻoni ʻo e Siasi Katolika. ʻE fakafetaʻi ʻoku ʻai tauangaʻa e ʻapi ni, pea mo mau fakafetaʻi koeʻuhi ko e fale kuo langa ni. ʻEiki, fakatapui ʻa e fale ni. Hāʻele mai ʻo fokotuʻu tāpanekale ai ho māfimafi. ʻE tuku ai pē ʻOtua ke malama ho sikaina ʻi he poloseki pea mo e fale kuo langa ni. Fakatapui ʻa e fale ni ke ʻaonga maʻa e tukufakaholo pea mo e tuʻunga fale ʻo Pātele Nine. Kae ʻumaʻā ʻOtua e tauhi ʻo e fāmili, tauhi ʻo e fonua, kae ʻumaʻā e tauhi e lotu lelei ʻa e ʻAfiona. Tuku ke pukepuke ʻe he ʻAfiona hono ngaahi alanga fale, pea langa pē makatuʻunga he māfimafi ʻo e ʻAfiona. ʻE noatekina kotoa pē ia ke fungani, pea taloni ai ho huafa. Fakatapui ʻa e fale ni, telia e mofuike kae ʻumaʻā e afā, kae ʻumaʻā e ngaahi faingataʻa ʻo e mōfia. ʻEiki ʻaloʻofa, ala mai ni ʻo ke fakatapui ʻa e fale ni, pea fakatūtai ai ho māfimafi. Tuku ke hoko ʻa e fale ni ko e fale hūfanga, ko e maluʻanga mo e toitoiʻanga. ʻIo, ke malama ai ʻa e nāunau ʻo ʻitāniti. Fakatoka ai ho finangalo, pea hoko ʻa e fale ni ke langilangiʻia ai hoʻo huafa. Hāʻele mai ʻo fakatapui ʻa e ngāue kuo mau kamata ni. Tuku ke fai teunga ʻaki pē ho māfimafi. ʻE fakatoka ke ʻaulolongo he kelekele ni ʻa e fungani hoʻo fokotuʻu tāpanekale, pea ke ʻafio mai ko homau ʻOtua. Mau nofo atu ko ho kakai. Mau lotu ia ʻOtua ʻo fai ʻi ho huafa pē Sīsū ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito. Kole ke u fakamalumalu atu he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi fakahoko atu he MC, Mendy. Kae ʻatā mo e motuʻa ni ke u fai ko e kiʻi lea talitali ʻa kimoutolu kotoa pē ʻoku mou tuku taimi ka mou meʻa mai ki he kiʻi polokalama ko eni. Fakamālō atu ki he faifekau Vailahi, koloa folofola, mo e lotu lelei ke fai ʻaki ʻetau polokalama. Tau tuku pē ʻa e fakafetaʻi ki he Tamai Langi, taulamaha ʻo fai ki heʻetau ngaahi moʻui, tau toe aʻusia ai ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. Lave monū ai Sea ʻo e polokalama, ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue, Semi Sika, pehē ki he Acting CEO, mo e kau talēkita kotoa pē ʻoku tau mo tuku taimi ʻōfisi ka mou ō mai ki he kiʻi polokalama ko eni. Talitali lelei ngaahi kautaha langa, mou kau mai ki he kiʻi polokalama. Talitali lelei kimoutolu kāinga, ʻōfisa kolo, vahe Hateiho, mo e ʻōfisa kolo mo e pule fakavahe, mo e kāinga kotoa pē mo e fāmili ko e ʻuhinga ʻetau lōnuku mai he kelekele ʻeiki ko eni. Heʻikai ke u toe fakalōloa e kiʻi lea talitali, tuku hē ki he talēkita ʻemau tafaʻaki, Tive Tupou, ke ne fai atu e talatalanoa ki he puipuituʻa ʻo e project. Mālō ʻaupito. Mālō, kole pē hūfanga he ngaahi tala fakatapu ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā muʻa mo e motuʻa ni ke ne fakahoko atu ʻa e kiʻi fakamatala ngāue ki he poloseki tokoni langa fale ko eni ʻa e puleʻanga. Ko e polokalama poloseki langa tokoni ʻa e puleʻanga, naʻe fofoaʻi ʻa e fakakaukau langa tokoni ko eni ʻo makatuʻunga mei he uesia ʻe he matangi saikolone fakatalopiki ko Kita ʻi he 2018. ʻI heʻene aʻu mai ki he 2019, naʻe fuofua kamataʻi ai ʻe he Potungāue ki he ngaahi vaʻa ngāue lalahi ʻa e langa tokoni ko eni ki he ngaahi fāmili naʻa nau uesia he saikolone Kita. ʻI he 2020, naʻe toe hoko mai ai ʻa e saikolone fakatalopiki ko Hāloti, pea naʻe toe fakakau ʻe he Potungāue ni ke toe kau mo e ngaahi fāmili ne nau toe uesia he saikolone ko Hāloti. Ne fakahoko leva e langa tokoni ko eni mei he 2019 ki he 2022, pea tāpuni e langa tokoni ko eni makatuʻunga ʻi he hokosia mo e pā e moʻunga afi Hunga Tonga Hunga Haʻapai ʻi he 2022. ʻI he Tīsema 2023, naʻe tali ai ʻe he Kapineti ʻo ʻEne ʻAfio ʻi he puleʻanga ʻo Siaosi Sovaleni ke fakahoko e poloseki langa tokoni ko hono fakaivia siʻi ngaahi fāmili ʻoku nau siʻi masivesiva pe ko e masiva ʻangoʻango. Pea naʻe ui e poloseki langa tokoni ko eni ko e Tāpanekale Housing Scheme Project. ʻI he 2024, naʻe kamata leva hono fakahoko e ngāue ko eni ki he poloseki Tāpanekale. Pea naʻe tokangaʻi ia he taimi ko ia mei he ʻŌfisi Palēmia, ʻo malava ai ʻo fakahoko atu e ngāue ki he ngaahi ʻapi fakakātoa ʻe 32, pea kakato leva mei ai e ngaahi ʻapi ʻe 28 kuo ʻosi hono langa, pea hū ki loto honau ngaahi fāmili. ʻI he aʻu mai ki he 2025, naʻe kei fakahoko pē poloseki langa tokoni ko eni, pea toki fakapaasi ai ʻi he ʻaho 14 ʻo Fēpueli 2025 ʻe he Kapineti ʻa hono fakafoki hono tokangaʻi e poloseki Tāpanekale mei he ʻŌfisi Palēmia ki he Potungāue ʻa e Ngaahi Ngāue Lalahi. ʻO ʻikai toe ui ia ko e Tāpanekale Housing Scheme Project, kae ui ia ko e Tāpanekale Affordable Housing Project. ʻA ia ko e fakataumuʻa ia ʻo e langa tokoni ko eni, ko e tokoni ia ki he siʻi ngaahi fāmili ʻoku masivesiva, pea fakakau atu ai pē ki ai mo e siʻi ngaahi fāmili ʻoku uesia honau ʻapi he mōfia he vela. Naʻe fakafoki mai e poloseki langa tokoni ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi, ʻo tokangaʻi foki he tafaʻaki Housing Resilience Sector Units, ʻa ia ʻoku malumalu ia ʻi he tafaʻaki vaʻa langa ʻa e puleʻanga. ʻI he taʻu 2025 ai pē, ne fakahoko leva e tokoni ki he ngaahi ʻapi naʻe uesia he mōfia he vela, ʻo malava ai ke fakamoʻoni aleapau ai ʻa e Potungāue mo e ngaahi ʻapi ʻe 34 ne uesia he vela, pea kuo kakato ai ʻa hono langa ʻo e ngaahi fale ʻe 31. ʻI he aʻu mai ki he 2026, naʻe toe hoko atu leva e ngāue ʻa e Potungāue ni ki hono toe fakaivia siʻi ngaahi fāmili ʻoku masivesiva ʻaupito, ʻo malava ai ke mau fengāueʻaki mo e Potungāue Sitetisitika, ʻa hono maʻu e ngaahi fāmili ʻe 208 ʻi Tonga ni kotoa, ke kamata ʻaki hono siʻi tokonia fakaivia kinautolu. Naʻe lava leva ai ʻo fakamoʻoni aleapau e ngaahi ʻapi ʻe 34, pea mo e ngaahi kautaha langa ʻe 16. Pea kakato ai hono langa ʻo e ʻū fale nofoʻanga ʻe 26. Ko hono fakakātoa leva ʻi hono fakatahaʻi e langa tokoni ko eni ʻi he fale vela mo e tokoni ki he masivesiva, ko e fale fakakātoa ʻe 57 kuo kakato hono langa. Ko ia eni ʻoku tau kau fakataha mai ai he ʻaho mahuʻinga ko eni. ʻOku ʻoatu foki ʻa e fakamālō ki he siʻi ngaahi kautaha langa kotoa pē ne mou siʻi kau mai ʻi he fepoupouaki mo e fengāueʻaki vāofi naʻa mou fakahoko mo e Potungāue ni, ʻo malava ai ke ola lelei e ngāue ni. ʻOku ʻikai ko ha ngāue faingofua, ka naʻe hoko hoʻomou fie ngāue fakataha, ʻo malava ai ke ola lelei e ngāue ʻo maʻusia e taumuʻa naʻe taumuʻa ki ai. ʻOku ou fie fakamālō heni ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ki he ʻAho Kimui Ni, ʻa hoʻomou ʻofa mo e tokoni ʻo lava ai ke mou fakanaunau fale ai e ngaahi fāmili ʻe 14 mei he langa tokoni ko eni. ʻOku mau lau ko e koto tāpuaki hoʻomou ʻofa ʻoku fai. ʻOku ʻoatu eni mo e fakamālō ki he ʻAmipasitoa Siaina, ki he ngaahi tokoni meʻaʻofa ne mou fai ʻo mou ʻomai e ngaahi fale koniteina ki he Puleʻanga Tonga ʻo fakahoko ʻaki e poloseki langa tokoni ko eni. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne kei lilingi ʻene ʻofa mo toe foaki mai ha ivi mo mālohi ki he kahaʻu. Mālō ʻaupito. Tau fakamālō koeʻuhi ko e fakamatala ngāue kuo fakahoko mei he Talēkita Leʻoleʻo ʻo e Vaʻa Langa. ʻI he faingamālie ko eni te tau hoko atu ki hono foaki ʻo e ngaahi kī, ʻo hangē pē ko ia naʻe fakahoko ʻa e fakamatala ngāue ki ai. Pea ʻi he faingamālie ko eni ʻoku ou kole atu ki he fie mātāmuʻa atu ki he ʻEiki Minisitā, Honourable Sēmisi Sika, ke kātaki muʻa kae foaki ange muʻa e ngaahi kī ki he ngaahi fāmili ʻoku nau ʻi heni hono kotoa pē ʻi he pongipongi ni. Kātaki, Tiueti, pea mo Penilomu, kae fakahokohoko mai ʻa e ngaahi kī ʻo e ngaahi fāmili ke foaki ʻe he Minisitā. Mālō ʻaupito. Polokalama ia ʻi he lolotonga ni, ʻetau fakamafola fakatonu mei he Sila Pelua ʻi Haʻateiho. Kātaki pē ʻoku ʻa ia ko e foaki ʻo e kī ʻe fakahoko ʻaki pē ia, fakaʻilongaʻi ʻaki pē ʻa e foʻi kī ʻe taha, ʻa ia ʻe fakafofongaʻi atu ko eni. Mālō, ʻEiki Minisitā. Kātaki Fapiano Folaumoeloa, mou kātaki mai ke mou pasipasiʻi mai, tau fakaʻilongaʻi ʻaki atu pē eni ʻa e ngaahi kī ʻo e ngaahi fale, kātaki pē ko e foaki atu he ʻEiki Minisitā, fakaʻilongaʻi ʻaki ia ʻa e pongipongi ni. ʻOku mahuʻinga ʻo e pongipongi ni, hono foaki eni mo e momoi ʻo e kī ʻo e fale nofoʻanga. Taha eni e ngaahi project. Kātaki Acting CEO ke kau mo koe, Doctor Vinolila Salesi, ke fakahoko ʻa e tau kī ki he ʻEiki Minisitā. Mālō. ʻA ia ʻoku fakahoko ia he ʻEiki Minisitā ʻo e Moʻui, Honourable Sēmisi Kioa Lafusika. Pehē foki he CEO, fakafofonga hono foaki ʻo e kī kia Fapiano Folaumoeloa. Mālō ʻaupito Fapiano. Lava hono foaki ʻo e kī. Toe ʻa e matapā ke fakaola mo ia, Acting CEO, kātaki meʻa pē mo e Minisitā ki he matapā ki hono fakaʻilonga. Muimui atu ai pē ʻetau fakamafola. Ko ia ko e kosi ʻetau līpine pea fakaola ai mo e ngāue ni he ʻEiki Minisitā. ʻIo, Minisitā. Mou pasipasi mai. Mālō ʻaupito. Pea lava ia fakaola ʻetau ngāue. ʻI ai ha kiʻi mamata pē ki loto. Hūfia pē mo e fale nofoʻanga, ko e tangataʻeiki ena ʻoku foaki ki ai e fale, ko Fapiano Folaumoeloa. Muimui atu ai e CEO, pehē foki ki he kau ngāue mei he Broadcom. Moutolu ko ē ʻoku mou vakai mai ʻi he tau peesi Facebook. Ko e kakato eni e ngāue. Pea ko e ʻaho fakafiefia kia kinautolu ko e ngaahi fāmili ʻoku nau ʻoʻona e ngaahi ʻēlia pehē ni, fai ki ai e tokoni. Ko e fakalea ko ia e ngāueʻanga, ko e ngaahi fale kuo lava e ngāue ki ai. Pea ko ena kuo momoi atu kiate kinautolu e niʻihi e ngaahi fāmili fakafofonga ʻi he pongipongi ni. Kae fakafofonga ia ki he ʻapi ko eni mo e kelekele ʻoku mau ʻi ai, fakahoko atu mei ai e fakamafola fakahangatonu. Hangē ko ia ʻoku mou vakai mai heʻetau peesi Facebook, kimoutolu ʻoku mou vakai mai ki he ngaahi ngāue ʻi loto ʻi he fale, ʻi he fale nofoʻanga ni. Mahino pē ko e ngāue lahi. Hangē ko e fakamatala ngāue ʻoku tau ongona, ko e polokalama ko eni naʻe fakatoka ia mei he puleʻanga kimuʻa ʻo Siaosi Sovaleni, taimi naʻe palēmia ai. Pea liliu mai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni, ko e puleʻanga ko eni ʻoku palēmia ai ʻa Lord Fakafanua, pea kau fakataha mo e ʻEiki Minisitā ʻo e Ngaahi Ngāueʻanga Lalahi ʻo e fonua, pea ki he Minisitā ia Takimamata mo e Folau ʻEvaʻeva. Lava lelei ʻa hono huufi ʻo e fale, pea fakaola ai mo e ngāue ʻo e pongipongi ni. Kae kehe. Ko e polokalama ia e pongipongi ni. Hoko atu ki heʻetau MC. Kātaki pē. ʻOku meaʻi pē Minisitā, ʻoku mou helaʻia siʻi lava mai e ngaahi fāmili. Pea ko e liliu ia ʻo ʻetau polokalama, ʻe lau tahataha atu pē, ke mou meʻa mai ʻo maʻu hoʻomou kī he pongipongi ni. Kole ki he talēkita ke lava mai muʻa ke fakahoko atu e lau e ngaahi hingoa. Fakaafeʻi atu e CEO ki he Minisitā ke mo foaki mai. Mālō. Kole ki he talēkita ke lava mai. Hokohoko atu pē ʻetau polokalama. Koeʻuhi ko e mahuʻingaʻia e Minisitā, ʻoku ʻi heni e ngaahi fāmili ke foaki ki ai ʻa e kī. Pea ko eni ʻoku ngāue ki ai ʻa e Potungāue ia he pongipongi ni, ke nau ui mai ʻa e ngaahi hingoa mo e fāmili ke nau lava mai ʻo feʻiloaki mo e ʻEiki Minisitā Ngaahi Ngāueʻanga Lalahi. ʻIo, mālō. Ko e hingoa fika ʻuluaki pē ko Afu Taufalele, mei Afā. Mālō. Sione Vailea, Malia Langilangi, Viliami Likio, Mokai Pātolo, ʻOfakimuli Matangi mei Talasiu, ʻEhasi Lātū mei Tatakamotonga, Soana Vaitohi mei Lapaha, Kalolaine Lolohea mei Nukuleka, Meleane Vaitaki, Meleane Vaitaiki mei Kolonga, Napole Vaitaiki mei Kolonga, ʻEteliana Feʻao mei Haʻasini, Tuituʻu Taufoʻou mei Nakolo, ʻIsileli Kilifi mei Nakolo, Lavinia Tuʻaefe mei Pelehake, Paulo Paseka mei Fuaʻamotu, Sione Pouʻuhila mei Longoteme, Sione Lupeni Tukutonga, Leimoni Lātū Mafi mei Popua, Siaki Luani mei Fangaloto, Sione Hikilā mei Houmakelikao, Temaleti Ula mei Halaleva, Sausau Limoni mei Kolomotuʻa, Paea Fōsio mei Sopu, Lolohea Fonua mei Fāhefa, Sione Talatala mei Nukunuku, Mele Fonohema mei Haʻakame, Mele Tūkia mei Haveluloto, Penisimani Lātū Selu mei Pahu, Fapiano Folau Moeloa mei Haʻateiho, Sione Mesake mei Talasiu, Saimone Kienga mei Navutoka, ʻAlamoni ʻOtuhouma mei Navutoka, Mōsese Taufoʻou, Nakolo, Lotoʻāniu Fonua, Nakolo, David Lumsden, Pelehake, ʻAna Pututau, Tokomololo, Paula Vaea, mei Tofoa, Kisione Taukolo, mei Tofoa, Vaikeli Pongi, mei Haʻateiho, Paeaongo ʻIvaha ʻUhatahi, mei Haʻateiho, Sālesi Luani, Kolofoʻou, Sitiveni Fuko, Halaleva, Sio ʻUluʻave, mei Halaleva, Kafouta Mafi, Mataika, Viliami Kilifi Uele, Ngeleʻia, Patrick Takau, Maʻufanga, Hosova Puliʻuvea, Maʻufanga, Seli Taufa, Kolomotuʻa, Viliami Ika, Nukuhetulu, mo Paea Tonga, Sapaʻata, mo Loketi Tanginoa, mei Sapaʻata, Tausinga Vakaʻuta, mei Pangai, mo Sālesi Vaka, mei ʻOhonua, Mōsese Leaʻaepulu, mei ʻĒsia, Hōfini ʻAholelei, mei Futu, mo Liuakaetau Tauelangi, mei Pea. Mālō ʻEiki Minisitā, ko ʻene lava lelei ʻe toko 57 kuo foaki honau kī he ʻaho ni. Fakamālō atu ʻEiki Minisitā koeʻuhi ko e lava lelei pea mo hono fakahounga siʻi e foaki atu e ngaahi kī ki he ngaahi fāmili ʻoku nau ʻi heni he pongipongi ni. ʻI he faingamālie ko eni kuo fakaafeʻi ai ʻa e Talēkita Leʻoleʻo ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi, Toketā Vinolia Sālesi, ke ne fakahoko atu ʻa e lea. Pea ka hili ia, kole ai pē ki he faifekau ke tuku muʻa haʻatau koloa fakaʻosi, tāpuaki fakaʻosi ʻo e efiafi ni. Mālō. Mālō ʻaupito. Kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo kamata ʻaki e polokalama ko eni, kae ʻatā mo e finemotuʻa ni ke fai ha lea fakamālō, koeʻuhi ko e lava e polokalama mahuʻinga tau kau fakataha he pongipongi ko eni. Fakamālō ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Ngaahi Ngāue, ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Lalahi, Honourable Sēmisi Sika, ʻi hoʻo tuku taimi, ka ke meʻa mai ʻi he pongipongi ni, ke fakalāngilangiʻi ʻa e polokalama mahuʻinga ʻo e pongipongi ko eni, pea ʻoku mau tuku e fakamālō ki he feituʻu na. ʻOku ou fie fakamālō foki heni ki he faifekau ʻi hoʻo tuku tāpuaki ʻo lava fakahoko ʻo e polokalama ʻo e pongipongi ko eni. Fakamālō atu pea mei he Potungāue. Pea ʻoku ʻi ai mo e houngaʻia ʻa e Potungāue ʻi he ngaahi tokoni mo e ngaahi fengāueʻaki vāofi kotoa pē, pea mo e ngaahi kupu fekauʻaki, ʻo kau ai ʻa e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻo e Ngaahi ʻAho Kimui Ni, ʻo kau ai pea mo e Puleʻanga ʻo Siaina, ʻa ia naʻe ʻosi lava ki ai ʻa e lea kimuʻa, ʻi he ngaahi tokoni kotoa pē. ʻOku ʻoatu foki mo e fakamālō ki he ngaahi kupu fekauʻaki kotoa pē, ʻo kau mai ki ai ʻa e ʻŌfisi Palēmia, Potungāue Fonua mo e Savea mo e Koloa Fakaenatula, Potungāue Paʻanga, Poate Vai ʻa Tonga, Kautaha ʻUhila, mo e ngaahi kautaha ʻi langa iiki kotoa pē. ʻOatu mo e fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē, kuo tuku homou taimi ka mou lava mai ki he polokalama foaki kī ʻo e pongipongi ni. Fakamālō. ʻOku ʻi ai foki e tukupā ʻa e Puleʻanga ke toe lelei ange fakahoko fatongia ki he langa fakaakeake ʻi he kahaʻu. ʻOku ou kole ke u kole fakamolemole kapau ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku tō, hūfanga atu ʻi he loto lelei. Fakafetaʻi, pea mo e loto houngaʻia moʻoni ʻi he ngāue fakataha ʻoku tau fakahoko ʻo lava ikuna e ʻaho ko eni. ʻOku ou fakatauange ʻe ʻaonga e ngāue ni ki he hako tupu e fonua. Fakaʻapaʻapa atu. Mālō. Ko e tala fakatapu ē kuo aofaki pea ʻoku ou kole pē muʻa ke u hūfanga atu ai ʻEiki Minisitā, Honourable Sēmisi Lafasika, kae ʻumaʻā e Acting CEO, kae ʻumaʻā e kau talēkita. Fakamolemole atu pē, ko ʻeku laveʻi ko ē ke u lava mai he ʻaho ni, ko e kole mai ke u haʻu ʻo lotuʻi e fale nofoʻanga ko eni. ʻOku ou toki vakai ki he tefua e fuʻu kakai, mo e foaki ʻo e ngaahi kī, ʻoku ʻikai ko e fale ʻoku taha pē. Ko e ngaahi fale ʻoku 50 tupu. Pea ʻoku kau mai mo Sapaʻata pea mo ʻEua, ʻoku laveʻi he ngaahi kolo kuo ui. ʻOku ou fakamolemole atu ko e lele mai motuʻa ni ʻe tāketi mai pē ki he fale taha mo e tuʻunga fale ni. ʻOku ou fakamolemole atu. Ko e anga foki ia e fakahoko fatongia mai hoʻomou kau ngāue. ʻOku ou fakafofonga atu ai kinautolu ni hono kotoa pē, kau ʻōfisa kolo, kau pule fakavahe, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi fāmili ko eni kuo foaki. ʻOku ʻikai ko e kelekele pē ʻo Pātele Line. ʻOku kau ai e ngaahi fāmili ko eni ʻe 50 tupu kuo foaki honau kī mo e ngāue maʻongoʻonga kuo fai he feituʻu na, kae ʻumaʻā ho puleʻanga, kae ʻumaʻā e hui kapineti, kae ʻumaʻā ho potungāue, he ngāue lelei mo fakaʻofoʻofa kuo fai maʻa e fonua. ʻOku ou fiefia pē ke u fakafofonga atu ʻa e fakamālō mo e loto houngaʻi he fuʻu ngāue maʻongoʻonga kuo mau lave monū ai e kainanga e fonua. ʻAnitelia naʻa ʻoku ou kailao he malaʻe kehe. Ka ko e anga ia hoku laumālie fakatauhi kakai, fakafofonga atu kimautolu ʻa e fakamālō loto houngaʻi ʻaupito, ʻaupito. Kae ʻumaʻā e Puleʻanga Saina, kae ʻumaʻā e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni, laveʻi pē ko e ngaahi donation kotoa pē ʻoku mau lave monū ai e fāmili ko eni ʻe 50 tupu. Fakafofonga atu e kau pule fakavahe, kae ʻumaʻā e kau ʻōfisa kolo, kae ʻumaʻā siʻi ngaahi fāmili, fakamālō loto houngaʻi he tāpuaki ʻo e ngāue maʻongoʻonga ʻo e ʻaho ni. Siʻi ngaahi fāmili, kae ʻumaʻā kimoutolu kuo foaki e ngaahi kī ʻa e ʻaho ni, fakamolemole atu naʻa ku hū mataniu pē tāpuaki ki he fale ni. Fakamolemole atu, e anga ia e fetuʻutaki ʻoku fai mai. Kae tuku muʻa ke fai haʻatau lotu maʻamoutolu, ʻe tāpuaki hoʻomou fiefia he ʻaho ni, mo e foaki atu hoʻomou ngaahi kī, hoʻomou ngaahi fale nofoʻanga. Tau hiva muʻa he 460. Tau kau ke fakamālōʻia e Tamai, ʻAlo, Laumālie, kau ai e kakai ʻo langi na, kau mo māmani fulipē. Tau kau ke fakamālō Tamai, ʻAlo, Laumālie, kau ai e kakai ʻo Tonga, monūʻia ko ʻemau ʻOtua kia Sihova. Fakamāʻopoʻopo tuku ia he kātoanga ko eni, ke mau fakafetaʻi atu ʻa e ʻEiki Minisitā ʻo e Ngaahi Ngāueʻanga Lalahi ʻa e Puleʻanga, kae ʻumaʻā e Acting CEO, kae ʻumaʻā e kau talēkita, fakataha mo siʻi ngaahi fāmili kuo foaki ʻa ʻenau kī ʻi he ʻaho ni. Fakafetaʻi ʻEiki. Ngāue ola, ngāue tūtai, kuo fakakoloa ʻaki ʻa e kakai ʻo e fonua he ʻaho fiefia, ka ko e ʻaho ko ē he ʻaho mavava, ka ko e mōmeniti fakakoloa ni, ko e foaki ʻo e ngaahi kī ʻi he ngaahi fale kuo langa pea mo foʻu ʻe he puleʻanga. Kae ʻumaʻā ʻOtua, tokoni ʻa e puleʻanga Siaina, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi touna kotoa pē, pea mei tuʻapuleʻanga. Kae ʻumaʻā e tokoni ʻa e siasi. ʻOku māʻoniʻoni ngaahi ʻaho kimui ni. Kae ʻumaʻā kinautolu kotoa pē kuo nau ala nima mai ki he puleʻanga ke fai ʻa e foaki kī ʻo e ʻaho ni. ʻOi, he ʻaho mōmeniti fiefia. Ka ko ʻemau loto, fai tāpuekina e fale ni, fakataha mo e ngaahi fale ʻe 50 tupu. Aʻu ki funga fonua ki ʻEua, kae ʻumaʻā e kau pule fakavahe, kae ʻumaʻā e kau ʻōfisa kolo, kae ʻumaʻā e ngaahi tuʻunga fale kotoa pē kuo foaki honau kī he ʻaho ni. Ko e kī ʻo e fakatauʻatāina, ke nau hū atu ki he ngaahi fale kuo langa pea foʻu. Ko e maluʻanga mo e fiefiaʻanga. Fai ai ʻenau lotu, fāmili, lau folofola fakaʻaho. Fai ai ʻenau moʻui, mo e paotoloaki ʻo e lelei ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, tāpuaki mai, tāpuaki mai pea ke fakamonūʻia kotoa pē kimautolu. Tuku ā ʻOtua ke fotufotuaki ho kolōlia ʻi he ngaahi loto fale, ʻo e ngaahi fale kuo langa ni. Ka kei tākiekina ai pē ʻa e ʻEiki Minisitā, kae ʻumaʻā ʻene potungāue ke hokohoko atu ʻa e tokonia ʻa e kakai ʻo e fonua. Masivesiva, ka ʻoku tuʻumālie pē he tokoni mo e ʻofa ʻa e ʻAfiona. Fai tāpuekina mai ā mo ke fakamonūʻia e Acting CCEO, kae ʻumaʻā e kau talēkita pule, kae ʻumaʻā ʻOtua, ʻEiki Minisitā, kae ʻumaʻā ʻene potungāue, kae ʻumaʻā kimautolu kotoa pē, kotoa pē, maʻu atu ā ʻemau feilaulau fakafetaʻi ni. Tuku ke langilangiʻia pē ho huafa. ʻI he kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, feohi pea mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ke ʻi Tonga ia pea mo ho kakai. ʻEiki Minisitā mo ʻene potungāue, maʻa kimautolu kotoa pē ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Ko e kakato ia e ngāueʻanga e pongipongi ni, mei he Sila Pelua, mei Haʻateiho. Fakamālō lahi foki he fatongia ni, ko hono momoi e kī, mo hono fakaola e ngāueʻanga ko e fale foʻou ki he ngaahi fāmili ʻe 57. Fakahoko ia pea mei he kelekele ʻo e Tuʻi Haʻateiho, mei Haʻateiho. Fakamālō ia foki ʻa e CEO, Acting CEO, kae ʻumaʻā e Potungāue Ngaahi Ngāueʻanga Lalahi, pea pehē ki he toenga kau ngāue ʻoku nau kei fie meʻangāueʻaki ʻa ʻetau fakamafola, letiō kae ʻumaʻā e Facebook mo e YouTube. Fakamālō ia ʻo kau hoa ngāue he pongipongi ni, kia Tupou Lea, kae ʻumaʻā Pita Takafua, kia Webster Lea Junior, mau fakaʻamu pē naʻe aʻu lelei atu ʻa e fakamafola ni ki he ngaahi loto fale hono kātoa, pea ko e ngata ai ʻa e fakamafola he pongipongi ni, tau foki ki he Vikilani House, ko au Filisonu Fineanganofo, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa ā. Ē? Naʻe ʻikai ke talaange kia Mele. Mani.